Dear Casper Nyovest, into engenayo bhuti ziintloni. Ndiqonda uba nam makhe ndiphakame ke ndithethe mna this time makalonwabo. Eyoba akucele into yoba mawungene engomeni yakhe kwi-remix yakhe, wena udecided into yoba uzawuba ingoma yakhe, uthathe i-advantage yomntana omncinci xegondini elidala. Ulungelwe enough, kodwa uyaphinda into yoba uthathe ingoma yomntana osafuna ulungelwa naye, ufuna uyenze yakho. Hayi, awunazi intloni bhuti, aninazi intloni ze-artist eseziphumelele. Into endingenayo ziintloni, nikhohlakele, nidinga someone ozanixelela that nigqwirhe ningcole amagila uba ninawo. Aninazibindi nina, ninamagila. I don't understand why people are still shocked ngento kaCasper xa esiba izinto. I mean, abantu surprisingly are surprised uba uCasper iba njani ingoma yomntana, uCasper iba njani ingoma yomntana. Is it the same guy who took igama lakhe walisebenzisa, wathatha uCartoon Network wayisebenzisa for ubhala igama lakhe? This is the same guy who took, uyakhumbula, give me 20 billion because I'm good for that. That was Drake style. It's the same person owathatha ijive kaMalume Cool Cat. Like, I don't understand why you guys keep on getting surprised by ubusela balomjita. Like, he creating from scratch. This is the same guy who took NDA ka Nasty C. So I'm surprised, Shem. Why? This it's not even news, Kuma. You know, you're